Ma arvan, et enne seda, kui sa ei ole olnud nädal aega saarevaht, siis ei olegi midagi erilist. Eriliseks saab ta siis, kui sa oled seal olnud nädal aega või kaks nädalat, oleneb kuidas keegi. Ja sa oled seal käinud ja nühkinud kõik need põrandad üle ja annud ennast sinna hästi palju parandanud midagi, kõpitsenud. No siis sa nagu seod ennast sellega, selle kohaga nagu ära. Samuti sinna saamine ja sealt ära saamine on, no seda võiks ka nimetada väljakutseks, et see ei ole väga lihtne alati sinna saada siis, kui sa tahad. No ja mõnikord, kui ikka väga häda käes on ja vaja minna, siis tuleb iga lainega võidelda, et kohale jõuda. Siis on see juba rohkem nagu palverännak. Olin oodanud 11 kuud järjekorras, et saada see nädal endale ja siis vahetasime eelmise saarevahi välja. Ja kui ta ära läks, siis ta hakkas nutma, tal olid sellised krokodillisaarad silmis. Ja siis ma vaatasin teda ja mõtlesin, et noh, mis asja. Nüüd hakkab nutma sellise asja pärast. Ja siis sai minu nädal läbi ja läksin samamoodi oma krokodilli pisaratega minema sealt. Kui ilm jätab hästi vähe aega, siis ma tegelenki ainult saarevahi vahetamisega või siis mingi kiire parandusega või pannkoogi söömisega. Kerisaarel on selline traditsioon, et laupäeva või pühapäeva hommikul, kui iganes see saarevahi vahetus toimub, siis hommikul tuleb esimese asjana pannkooki süüa. Aga see meenutab nagu sellest, tead, sellest vanajumala selja taga olemist. Et sa oled nagu üksi, sa oled hästi kaugel, samas sa oled hästi lähedal. Laevad liiguvad, kaatrid sõidavad. Purjekad, et oled just kui seal melu keskel, aga samas oled nagu ka ikkagi täiesti ära lõigad. Eriti veel kui on torm ja sellised ilmad, et siis kui loodus nagu näitab oma sellist teissugust palet, siis mõtled, et toimub selline korralik reaalsuskontroll, et kui sa siin linnas teed oma argielu ja arvad vahepeal, et sa oled üle tähtis või mis iganes, siis seal tunned nagu, et okei, et oled tegelikult sellega kärbse mustu hoopis. Esimene asi, kui ma satun Kerisaarele, ma ei tee enne üldse mitte midagi, kui ma olen joonud teed. Siis võib hakata alles asju tegema. See on nagu selline rahunemise moment. Sa oled õnnelikult kohal. Linnas vaatad kella, kogu aeg kõik iga minut on arvel ja kogu aeg tormad kuhugi ja siis jõuad sinna, siis on nagu, et see aeg ei saa sind kätte seal. Siis nad ei olnud seal mingi kiriku teema. Et see on väga vajalik ja rahustav tunne, et aeg jääb seisma. Thank you.
aega ei ole, nagu kaob ära. Tükkene asi nagu aeg. Sa näed ainult mingisuguseid, vaatad, et on valge, pime, torm, linnud lendavad, külalised käisid, aga nagu aega siukest nagu ei olegi, et kella ajal on siukene sümboolne tähendus. Kui ma kerile lähen, siis ma tavaliselt seal kunagi paigal ei püsi, et ma alati sahmin ringi ja üritan võimalikult maksimumi võtta sellest ajast, mis ma seal olen, et jälle midagi ehitada või parandada või koristada või sättida. Ja ma ei tea, ma ei saa arugi, kust see nagu see tohutu energia ja vajadus tuleb seda kõike teha. Kas see on nagu sellest, et ma näiteks otsin, ma ei tea, B-pult mingit tunnustust või kelleltki teiselt, et siis keegi kiidab mind ja ütleb, et või Mari, sa oled nii tubline, et tegid selle siin korda või siis on see, tuleb ikkagi minust endast, et ma nagu tahangi head teha seal ja arendada seda asja. Ma olen sellele pikalt mõelnud ja ma ei teagi, mis see õige vastus on. Mul üks kursavend oli kaasas, siis ta ka küsis, et kas sa siin üldse paigal ei püsigi. Ja siis ma mõtlesin ka, et no juh, ma vist ikka tõesti ei püsigi. Iga kord, kui ma kerile sõidan, siis ma ka kirjutan oma emale, et ma olen koju. Et jah, mingi selline sisemine rahu tuleb seal küll nagu hinge, et just kui oled nagu omal kohal. Õige koha peal, kõige õigema koha peal nagu lähed, ma ei tea, lähed nagu, tead nagu tokki või niimoodi laadjasse ära, oma pessa. Keri Saarega on selline lugu, et kuna ma teda ei oma, siis seal ei olegi mingit tähtsust, kas ma oman või oman, kui ma olen muutunud nii vanaks, et ma enam seal ei jaksa käia. Ma lihtsalt ei käi seal siis enam või käin siis harvem või keegi teine tegeleb sellega edasi. Aga nii kava kuni ma seal käin, siis ta on ikkagi natuke minu oma taha.